Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi washabihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi 'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun syurutul qudwati 11. Al-makna anna syurut allati tushtaratu li sihhati qudwatil ma'mumi bil imam 11. Selanjutnya di pembahasan kitab kita Nailur Raja bisyarhi Safinatin Najah, masih tentang berjamaah. Di pertemuan sebelumnya kita membahas tentang sholat yang wajib imamnya berniat jadi imam. Artinya selain sholat yang wajib ini imamnya kada berniat, kada bapak, jamaahnya itu tetap sah dan makmumnya tetap dapat pahala jamaah. Kemarin tuh ada 4 sembahyang Jumat, sembahyang mau ulang, benazar, lawan sembahyang menjamak pas hujan. Itu yang imamnya wajib berniat jadi imam. Lalu berikutnya faslun syurutul qudwati 11. Selanjutnya adalah syarat jadi makmum. Ini ada 11 macam. Jadi 11 ini harus terpenuhi. Bilanya kada pahala berjamaahnya, nah ini bisa kada dapat. Al-makna anna syurutal lati tushtaratu li sihhati qudwatil ma'mumi bil imam 11. Jadi syarat-syarat yang disyaratkan untuk sahnya makmum itu mengumpati imam ada 11. Jadi syarat supaya sah jadi makmum itu ada 11. Kada bebarang sekalinya ada 11. Yang pertama, alla ya'lam butlana salati imamihi bihadatsin aw ghairihi. Artinya tuh kayak ini nah. Makmum tuh kada tahu bahwasanya imamnya batal dengan hadas atau yang lain. Nah, maksudnya apa gerang? Annal awwala al-makna annal awwala min syuruti sihhatil qudwah alla ya'lam al-ma'mum butlana sholatil imami bima ittafaqa ala butlanis sholati bihi kal hadathi wal kufr wa kal ilmi bil butlan i'tiqadahu dzalik. Jadi kayak ini pembatal sembahyang tuh nah yang terjadi atau bilanya menggawe itu nah imam tuh batal, makmumnya kada tahu, nah tuh sah. Contohnya kayak ini, imamnya nih imam sembahyang, imam nih takantut dan kada bebunyi kada bebau, imamnya ini batal. Selama makmumnya kada tahu imam tuh batal, imamnya kada bepadah juga, imamnya ini kada bepadah, takantut kada bepadah, makmumnya kada tahu juga, maka makmumnya sah jamaahnya sampai tuntung sembahyang walaupun imamnya nih batal sembahyang. Amunnya imamnya bang bakantut bebunyi tapi batal harus sembahyang imamnya nih, makmumnya tuh kan tahu batal lah, makmumnya batal tut jatah imamnya batal harus saja. Nah batal lah makmum yang mumpati tadi batal, rumusnya kan itu. Termasuk ini berarti termasuk sembahyang yang lebihan rakaatnya. Kan semalam di pembatal sembahyang tuh kayak ini menambah rukun itu batal. Nah kecuali ada kecualinya. Yang kecuali itu salah satunya itu adalah nang imamnya nih kada ingat 3 kah 4 kah. Lalu kan mengambil yang dikit 3, padahal itu sudah 4 rakaat. Lalu kan yang seharusnya imam nih duduk tahiyat akhir, tapi imam nih berdiri lagi karena mengira itu masih rakaat yang ketiga, berdiri lagi. Nah itu kan batal imamnya dan makmum itu tahu imam itu batal. Maka untuk menyelamatkan pahala jamaah makmum lawan menyelamatkan sah kadanya sembahyang, maka makmumnya ini harus
kada mumpati imam, kada boleh empat berdiri kayak imam. Makmumnya tahu kan lebihan rakaat. Tapi caranya ada dua, satu mufarakah langsung, tasyahud akhir berdahulu itu mufarakah langsung, atau duduk haja tapi kan empat berdiri kayaknya pas imam salam hanya bimbayan gitu. Pas atau imam sudah menambah satu rakaat duduk tasyahud akhir nah hanya bimbayan imam boleh itu. Cuma yang jelas kada empat imam berdiri. Selain daripada itu, kalau pembatal sembahyangnya hal yang kada diketahui, imamnya kada berpadah, batallah sembahyangnya kada. Kayak itu rumusnya. Termasuk kayak ini. Mazhab Hanafi itu tagatok bebinian yang lain mahram, lain mama ding sanak anak itu kada batal. Mazhab Maliki bilanya konsret hanya batal kan. Artinya tagatok bebinian yang bukan mahram secara umum ada nang kada membatalkan. Imamnya ini nah berkeyakinan kayak itu. Lalu jadi imam kita. Bolehlah jadi imam, boleh. Selama kita kada melihat pakai mata kepala nih imamnya bersalaman misalnya lawan bini sidin anak sembahyang ada terlihat bersalaman lalu jadi imam, nah itu ada kawa kita jadi makmum. Tapi bilanya selama kita kada melihat pendapat sidin memang kada batal. Tapi selama kita kada melihat sidin menggayuna membatalkan, ya kada masalah. Jadi yang pembatal-pembatal yang kada kelihatan, bahkan imamnya terpecirit, makmumnya ada tahu, batal lah, ya kada batal. Itu tadi. Jadi aman jadi makmum, ada masalah. Tuh. Makanya penting jadi imam tuh tahu kayak itu nah. Karena ada kondisi-kondisi yang apa ngarannya nih harus ada keputusan yang pas dari imam. Makmum ini harus tahu juga. Sama kayak semalam yang sujud sahwi. Sujud sahwi. Kan duduk tahiyat awal, tasyahud awal itu hukumnya sunnah ab'ad. Mengikuti imam hukumnya wajib. Misalnya si imam tertinggal tasyahud awal dan sudah berdiri tapi bilangnya masih Allah belum berdiri lagi, masih Allah hanya berbangun. Itu masih kau bulik lagi. Tapi hanya sudah berdiri imam. Aturannya duduk tasyahud awal, kayak apa yang makmum kada usah tasyahud awal, umpat berdiri aja. Cuma bilangnya makmumnya nang kada tahu atau belajarnya belum mentuntung, subhanallah jangan nagur imamnya sudah berdiri. Imamnya kada duduk, nyatanya kada duduk, memang kada boleh duduk kan, maksudnya kada boleh duduk lagi apabila sudah terdiri. Subhanallah dikarasi makmumnya. Makmumnya mengarasi membaca subhanallah, maka sini membaca tasyahud awal pulang. Nah. Ini bilangnya yang kada tahu. Itu yang masalah batal lah. Apapun kada wudu, bahkan imamnya kada mandi wajib. Imamnya kada ingat kada mandi wajib. Makmum kada tahu. Sah aja itu. Ada masalah, kada ada masalah itu. Karena itu kan kada tahu lah, maksudnya kada kelihatan. Ada ketahuan. Wa in lam yahkum bi butlanihi kamu jitahidain ijtihada fil qiblah aw fi ma'ain aw fi thawbain tahirin wa mutanajjisin wa ikhtalafa fa innahu la yasihu liqtida'i hadima bil akhar. Nah, ini kasus lain lah. Tapi bilanya tahu batal tapi memang beda ijtihad, nah itu kada kawa jadi imam atau jadi makmum. Misalnya kayak apa? Misalnya ini di tengah hutan, imamnya kiblat kan anggap di tengah hutan, kompas kadeda tahu arah. Yang jar jadi imam, para soko kiblat sebelah situ bang. Nah, jar makmum kada para soko sebelah situ. Nah ini kada kobi imaman. Kenapa gerang kada kobi imaman? Karena kayak ini tahwilul kiblah itu batal sembahyang. Nah ini ibarat situ lah. Nah batal, ya dadanya harus dijaga. Nah, pindah kita, nah batal karena terpindah kiblat. Nah, orang berjamaah nang imam lawan makmum ini ijtihadnya belain. Amun yang geser sedikit beberapa derajat ya apa-apa. Ini yang seikung ke situ, seikung ke situ. Kawala berjamaah kada kawa.
Tapi pun masing-masing sah karena ijtihadnya masing-masing. Para saku nang sah situ Bang. Nah, soalnya tadi sore berjalan matahari pindah sebelah situ. Kan dejar sebelah situ. Nah, ini kayak apa? Sembahyangnya untuk kasus ini supaya sah masing-masing. Maka afdal berjamaah, bujur afdal berjamaah. Masalahnya mun dikarasi berjamaah kada kawa. Karena yang ini menganggap pasti nang ini batal. Nang ini menganggap nang ini batal. Nah, kada kawa berjamaah. Dalam kasus ini kada usah berjamaah. Berarti apa? Berarti yang afdal lain afdal lagi Bang, nang sah masing-masing. Kada kawa tuh. Tapi sama-sama sah lah, sama-sama sah karena ijtihad masing-masing. Bahkan bisa sama-sama kompas. Kebetulan tahu kenapa kompasnya maka belainan, maka sama-sama baik. Misalnya pas belum naik gunung sama-sama baik kompasnya, pas di atas maka belainan. Kayak apa tuh Jar? Maka masing-masing merasa kompasnya ini bujur kayak itu. Sama juga, itu bagian daripada ijtihad juga kayak itu. Tuh. Nah, sama di atas gunung ini yang sorangan lah, atas gunung. Wah, rasanya situ Bang lah kiblat. Wah. Sembahyang Isya bangkit rakaat kedua. Kada situ Bang lah. Tadi pohon situ matahari terbenam. Situ kayaknya aja. Rakaat kedua putar. Putar Bang. Dua buting kiblat kayak apa tuh? Kada Bapak. Itu saja. Ini khusus untuk sorangan. Khusus untuk sorangan. Karena ijtihadnya berubah. Itu ngaran ijtihad. Nah, tapi memang ada kaidah la ibrata bidzannil khata'uhu. Zon, ijtihad itu zon kan kayak ini. Ada ngarannya apa nih? Syak itu ragu-ragu 50-50 50-50. Iya kah ada ya kan? Kalau zon itu 75%, keyakinan sudah 75%. Kalau 100% itu yakin ngarannya, melihat. Kita ini menghadap kiblat zon aja itu sudah kompas atau apa yakinlah ya karena kalau kita yakin tuh bilang kita di Masjidil Haram melihat nih keungan Ka'bahnya. Nah tuh hanya yakin dari sini ya kita zon lah itu. Nah itu ngarannya ijtihad, banyu Bang sama banyu ujar nang si A banyu ini sah gesan wudu karena banyunya mutlak suci mensucikan. Nang si B kada sah banyunya karena apa? Banyunya mustakmal suci tapi kada mensucikan, sudah dipakai orang gesan wudu. Kada jar nih suci mensucikan ya. Nah, sama tuh kasusnya si A wudu pakai baju ini, si B wudu pakai baju ini. Kawalah berjamaah kebetulan kada kawa juga sama. Namun masing-masing sah karena ijtihad masing-masing. Termasuk baju juga. Si A memadahi baju ikam ini kayaknya benajis Bang. Kada benajis. Hati, kada kelihatan lo. Jadi si B iya bujur kada kelihatan. Itu tadi tuh kamih tikus tapi sudah hilang bau lawan rasanya. Najis itu kan ada yang ainiyah, ada hukmiyah. Ainiyah itu kelihatan bendanya, hukmiyah itu bendanya kada kelihatan lagi. Cuma belum dibersihkan. Kain nih bajunya. Ada di kamih tikus. Najis. Lalu langsung ulun jamur, kada dibasuh, kada macam-macam. Baunya hilang. Warnanya hilang. Rasanya kada ada juga gitu. Suci lah bajunya, kada tetap najis. Ngarannya najis hukmiyah. Nah, misalnya ada kasus yang kayak itu, si A memadahi itu suci, kan tadi ada apa-apa. Nang si B yakin karena tadi ada melihat ada bekas kamih tikus. Kayak apa tuh? Ada kau berjamaah. Ijtihad masing-masing. Karena kayak ini ijtihad itu. Ini sebujurnya yang dalam sebuah kaidah ikhtilafu ulama'i rahmah. Khilaf perbedaan para ulamaku janabinya teman-temannya rahmat. Karena dalam kaidah tuh kayak ini la yunqadul ijtihadu bil ijtihad. Ijtihad satu ulama itu kawan membatalkan ijtihad ulama yang lain. Jadi sama-sama kuat kan. Tinggal kita orang awam nih memilih nang mana rasa cocok dalilnya.
Imam Syafi'i itu Sidin, kan Sidin itu asalnya belajar di Makkah. Di Makkah, alim, pindah ke Madinah. Belajar lawan Imam Malik. Belajar tuhuk Sidin belajar lawan Imam Malik. Banyak belajar hadis Sidin. Lalu pindah pulang Sidin ke Irak, ke Baghdad. Nah, ke Baghdad ini Sidin belajar mazhab Hanafi. Imam Hanafi itu sudah meninggal. Karena waktu meninggal Imam Hanafi tahun 150 Hijriah, Imam Syafi'i hanya lahir, jadi kada tetamu. Cuma Sidin tetamu lawan murid Imam Hanafi, ngaran Sidin Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani ini salah satu istilahnya kayak murid kesayangan Imam Abu Hanifah, salah satu andalan dalam mazhab Syafi'i yang murid Imam Abu Hanifah langsung. Nah, itu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani ini guru Imam Syafi'i waktu Imam Syafi'i belajar mazhab Hanafi. Nah, Sidin ini juga Muhammad bin Hasan nih belajar lawan Imam Malik. Jadi Muhammad bin Hasan ini guru Sidin Imam Abu Hanifah, guru Sidin Imam Malik juga gitu. Tapi Sidin lebih terkenal sebagai murid Imam Abu Hanifah. Nah, Sidin ini peguruan Imam Syafi'i. Nah, waktu di Baghdad itu Imam Syafi'i banyak mengeluarkan fatwa itu. Banyak pendapat Sidin. Ini yang disebut dengan qaul qadim. Qaul qadim. Ini lain qadim yang masalah qadim ka baharu lain. Jadi secara bahasa Arab tuh qadim tuh lawas. Secara bahasa lah qadim tuh lawas. Tapi saubuka qadim baju ikam lawas. Nah, itu secara bahasa. Tapi qadim ini ketika diandak ke tauhid maknanya lain dah. Allah tuh lawas, maulah ada. Cari jadi kitab Melayu pasti Allah tuh sedia tulisannya. Qadim itu namanya dalam tauhid. Jadi lain. Nah, kalau qadim Imam Syafi'i itu maksudnya pendapat Imam Syafi'i yang telawas itu Sidin begana di Baghdad. Nah, murid Sidin, murid Imam Syafi'i di Baghdad ini ada beberapa orang. Ada Abu Saur, termasuk Mursidin Imam Ahmad atau disebut dengan Imam Hambali. Imam Ahmad bin Hambal ini murid Imam Syafi'i. Nah, pendapat-pendapat Imam Syafi'i yang qaul qadim, kan Sidin di Baghdad nih, kotanya Baghdad. Imam Syafi'i di situ banyak mengeluarkan pendapat fatwa. Nah, itu disebut qaul qadim. Nah, fatwa Sidin yang rangkumannya ngarannya qaul qadim itu diadopsi atau dipakai, nah nyamannya kayak itu oleh Imam Ahmad bin Hambal. Sudah. Lalu Imam Syafi'i di akhir umur Sidin pindah ke Mesir. Di Mesir ini sebujurannya banyak murid Imam Malik. Namun bahasa kita tuh kawan sepondok Imam Syafi'i juga waktu di Madinah. Tapi Imam Syafi'i ini walaupun Sidin murid Imam Malik, murid-muridnya murid Imam Abu Hanifah, tapi Sidin kada mumpati peguruan yang ini, kada Sidin bisi pendapat seorang. Nah, waktu di Mesir pendapat Sidin itu Sidin rubah seberataan. Kan kalau qadim itu sudah paket lengkap tuh. Tapi pas Sidin ke Mesir dapat dalil nang lebih pas, ada nang perasa Sidin ini lebih cocok, Sidin ganti seberataan. Sidin ganti seberataan. Itu yang ngarannya qaul jadid, yang itu kita pakai sampai hari ini. Qaul jadid itu yang dipakai. Jadi yang ngarannya mazhab Syafi'i itu ya yang qaul jadid yang Imam Syafi'i sudah pindah ke Mesir. Di Mesir ini Sumatnya Imam Syafi'i 4 tahun. Dari tahun 200 sampai tahun 204 di Mesir dah. Nah, kan pendapat Imam Syafi'i seorang itu ada dua, qaul qadim lawan qaul jadid. Apakah pendapat Imam Syafi'i nang hanyar kawa membatalkan pendapat Sidin nang lawas? Jawabannya ada kawa. Jadi selama dalilnya ada, argumentasinya, logikanya masuk aja, mana yang rasa cocok, nah itu dipakai. Makanya kadang ada beberapa qaul jadid yang kada dipakai mazhab Syafi'i gitu. Ulama Syafi'iyah kada memakai nang qadim aja. Ini ada beberapa masalah. Jadi kada seberatan dipakai. Nah itu. Murid Imam Syafi'i di Mesir itu
Jadi yang maulah mazhab Syafi'i tersebar tuh karena nang murid menyebarkan. Kan murid Imam Syafi'i di Baghdad itu ya tadi ada Abu Thawr ngarannya, ada Imam Ahmad bin Hambal. Di Mesir ada juga yang ini yang menyebarkan mazhab Imam Syafi'i sampai hari ini. Ngaran murid Sidin itu ada ngarannya Imam Buaiti. Itu Sidin lah ada mulai ngaran kitab pakai ngaran Imam Buaiti ini. Ada ngarannya Imam Ar-Rabi', ada ngarannya Imam Al-Muzani. Nah, Sidin ini mengadopsi pemikiran Imam Syafi'i, memakai mazhab Imam Syafi'i. Nah itu. Tapi hebatnya ulama Bahari itu Imam Muzani ini ada ijtihad Sidin seorang, nah ada sama lawan Imam Syafi'i. Gitu. Saking alimnya orang Bahari itu nah. Amun kita nih lah, kita nih nah misalnya umpat pengajian Imam Syafi'i, nang itu umpat hadir bebuhan mun mujtahid, insyaallah kita ada paham kenapa ilmunya tinggi benar. Jadi ketika Imam Syafi'i melajari murid-murid Sidin tuh lain pengajian orang umum awam ada itu sudah levelnya tinggi benar tuh. Makanya bilanya kitab-kitab kuning tuh, kitab kuning tuh nah, ada yang kitab ulama tuh mengarang dasar untuk penuntut ilmu. Nah ini tuh nyaman bahasannya. Tapi ada yang kitab-kitab yang Sidin itu mengarang lain gasan penuntut ilmu, tapi gasan yang levelnya sudah ulama. Nah ini contoh kitabnya kayak kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i di Mesir. Nah itu kitabnya walaupun kawa dibaca, kawa dipahami, cuma maksud dan tujuan itu gasan orang yang sudah lawas belajar tinggi benar. Nah ini maksudnya ijtihad lah yang kayak itu. Itu maksudnya ijtihad seikong kada kau mau tenang lain. Si A parasa kojar kiblat hadap situ, nang si B ke situ. Kada apa-apa lah, kada apa-apa. Makanya sama-sama kada tahu. Iya, kada apa-apa, sama-sama kada tahu. Amun ada nang seikong tahu, ini memang belajar ilmu hisabnya. Ngarannya ilmu falak. Nang si B kada belajar, nang mana dipakai? Jelas nang belajar. Ini amun sama-sama kada tahu, level kada tahunya sama. Boleh aja tuh ijtihad. Masalah kiblat kan sama-sama bertetangguhan. Kada kawa memaksa, kada dia berasa kok tangguhanku nang bujur kada. Ini sama-sama kada tahu. Amun yang si A lebih tahu, nah itu jelas dah mumpati yang si A. Ini masalah ijtihad lah. Banyu kawa jua, ya jua. Nah, itu yang pertama. Lalu yang kedua, wa alla ya'taqida wujuba qada'iha alaihi. Yang kedua, an-nasaniya min syuruti sihhatil qudwah alla ya'taqidal ma'mumu wujuba qada'i sholati 'ala al-imam kayakuna muhditsan faqidan lit-tahurain wa in kana al-ma'mumu mislahu. Ada ngarannya sembahyang faqidut tahurain atau kawajo disambat sembahyang li hurmatil waqti. Ini sembahyang ini digawe saat kada kawa sesuai kriteria sembahyang pada umumnya. Misalnya apa? Baju benajis, kada kawa berganti baju. Kain salinan kadada. Atau kadada gasan wudu. Tayamum kada kawa jua. Atau kadada keduanya banyu gasan wudu tayamum kada kawa, baju benajis kada kawa. Nah kayak ini kayak apa? Wajiblah sembahyang, wajib sembahyang. Tapi bilanya sampai di tempat, misalnya di jalan, wajib mengqadha. Wajib mengqadha. Nah, orang nang kaya ini kawalah jadi imam, kada kawa. Itu yang maksudnya wujuba qada'iha alaihi, wajib mengqadha. Jadi sembahyangnya wajib digawe li hurmatil waqti, tapi wajib juga diqadha. Itu kasusnya kayak apa? Sama kayak orang di jalan di bis. Rancak ulun mencontohkan bilanya mulai Samarinda ke Banjar. Nah itu subuh tuh di daerah Kandangan atau daerah rantau, bisnya kada bersinggah. Sembahyang subuh kada bersinggah tuh. Kayak apa sembahyang di bis? Kawalah. Sebujurannya kawa. Tapi nang kada kawa tuh sembahyang berdiri kada kawa. Sujudnya kayak apa? Kada kawa. Berarti kayak apa sembahyangnya? Lihormatil waktu, menghormati waktu aja. Kenapa menghormati waktu? Karena kada kawa menghadap kiblat, kada kawa sujud juga. Kita nih sembahyang kada kawa sujud, kada sah. Kawa sujud. Maka butunduk kayak ini aja jar. Butunduk kayak ini aja.
Nah makanya kada kawa ideal kan. Jadi yang maulah ada rukhsah itu yang jelas kaum lah rukhsah itu kondisi pribadi dan kondisi lingkungan. Jadi kayak apa? Nah itu hormati waktu juga. Kayaknya bilanya sudah sampai ke rumah walaupun jam 7 pagi, jam 8 pagi dikodok ada bapak. Ini kodonya bukan karena dosa ada, tapi karena hormati waktu. Jadi kada berdosa lagi deh istilahnya. Yang kayak ini ada kau jadi imam. Ada kau jadi imam. Di bis, imaman kita lah, nah kak, masing-masingnya khusus itu. Lalu yang ketiga, yang kedua nih jarang banget kejadian. Yang ketiga, wa alla yakuna makmuman. Kade jadi makmum. Nah ini kayak apa? Anna salisa min syuruti sihhatil qudwah alla yakuna al-imamu makmuman halal iqtidai bihi. Listihalati qawni tabi'an wa matbu'an fi waqtin wahid. Falaw in qata'al qudwatu wa qama masbuqan jazal iqtidau bihi walau fil jum'ati 'inda ibni Hajar wa khalafahu ar-Ramli. Allah, ada orang tadi dia sembahyang Allahu Akbar kita mumpati. Nah, bolehlah bila nyanyi masih jadi makmum, kada boleh. Jarang bang lah jadian. Jadi bilanya orang tuh nah, inya masih jadi makmum, kada kawa kita ulah jadi imam. Imamnya nih jauh benar, nih imam. Sap yang terakhir ada orang nyer datang, kayak apa orang nyer datang tuh menak berjamaah, dia langsung memumpati imam di muka kayak itu. Kada kawainya memumpati makmum yang jadi imam di sab terakhir tuh kada kawa. Karena apa? Statusnya masih jadi makmum. Tapi bilanya sudah tuntung sembahyang, lalu makmum masbuk tadi berdiri menambah rakaat. Nah, ini kawalah yang diulah jadi imam. Kawa sudah, karena status makmumnya sudah selesai. Itu. Jadi bilanya imam makmumnya ini sudah selesai berjamaah, makmumnya ini misalnya makmum masbuk 2 rakaat. Pas imamnya salam berdiri kan, bangkit makmum ini rakaat ketiga. Lalu ada di belakang 4 jadi makmum. Nah itu sah, ada masalah. Tapi yang kejadian tuh kayak ini nah. Wa tahaqquqi qaunil imami ma'mum asyak fi qaunihi kadzalik. Falau taraddada fi rajulain yusalliyani hal imamu hadza aw hadza lam yasih al-iqtida'u bi wahidin minhuma illa in dhannahu al-imam bil ijtihad. Misalnya tuntung berjamaah berdiri ini. Berdiri makmum ini berdua betatai. Sekalinya berdua ini berjamaah. Boleh aja bang kayak itu. Nya kan jadi makmum. Berjamaah tuh. Atau yang hanya datang nih jadi makmum tapi bega pina parak beneron imam kada tahuan nang mana makmum mana imamnya. Karena makmum itu kada mesti di kanan, kada mesti di kiri. Walaupun bagusnya bilanya sorangan itu di kanan. Kita kada tahu nang imam nang mana, kanan kah nang kiri kah? Barang jejar asal mumpati nang sembahyang di muka sah lah kayak itu, ada sah. Jadi memastikan dulu. Sama kayak orang tuh berniat jadi makmum, tapi imamnya disambatnya pasti Allah saja aku sembilan parjur mengikuti imam utuh soalnya kan utuh jadi imam adul salah kada sah jamaahnya nang kada sah. Tapi bilanya bertambah ini jadi sah timbul. Makanya bilanya bermacam-macam tuh kada usah itu nah. Ini bisa kada sah bilanya ditambahi macam-macam. Jadi bilanya ada di muka kita terdude ada orang pina berjamaah nih. Pasti dulu nang imam nang mana. Ketika sudah pasti imam, oh kayaknya yang baju ini nyerumpate. Karena misalnya behigaan nih. Imamnya nang kanan kiri jan. Kayaknya nih yang kiri pang ya. Allahu Akbar berarti nang kiri kita. Sekalinya nang kiri ini makmum juga ke sini. Nah kada sah. Kenapa? Kita tumpati makmum. Kada boleh itu. Tapi bilanya nang kayak ini pang masjidnya luas benar napas isadah.
masjidnya luas benar. Kita di luar kayak di Sabilal tuh yang di pohon-pohon tuh nah. Jauh benar itu. Cuma Jumat, jauh benar. Suara mic-nya, mic dalam aja pulang waktu itu mic luar rusak. Aneh benar Bang Sabilal. Cuma misalnya itu. Kayak apa kita tahu perpindahan tuh. Maka kada kedengaran. Nah, untuk kasus itu boleh maumpati atau memang kita maumpati makmum yang di muka. Berarti kita jadi makmum yang di muka lah. Kada. Isyarat perubahan gerakan. Itu boleh maumpati yang di muka. Karena rumusnya apa? Rumusnya perubahan itu ya dari muka ke belakang. Karena mungkin yang di belakang berdahulu. Kecuali yang mengeraput Allahu Akbar padahal imam belum. Nah, itu yang salah. Cuma secara umum kan. Nah, mun kasus nang kayak ini kita di belakang benar. Umpati makmum nang di muka sah aja lah. Itu sah. Yang kesan perubahan tadi. Maksudnya berubah gerakan. Namun yang kasusnya yang kayak tadi kita hanya datang ada berdua ragu-ragu nang mana nih? Nah, ada boleh. Ataunya jelas-jelas masih jadi makmum, ada boleh juga jadi imam. Nah, selanjutnya wala ummiyan. Nah, ini kasus berikutnya ini yang sebujurnya banyak kasusnya terjadi, tapi kita minggu kan aja kita bahas. Ummiyan ini namun bahasa nyaman wadah kita tuh membaca Al-Fatihah belum ruus lagi. Nah, itu sederhananya. Kira-kira kawalah jadi imam atau misalnya seberataan kada bisa membaca Al-Fatihah, kau ajalah jadi imam. Atau amun nang bisa tapi jadi makmum ja sah lah jamaahnya. Nah, ini karena insyaallah di pertemuan berikutnya entah halan taridha. Subhanallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.